لله. انا ثاني توحشتك. ميرسي بور لي بطاطا في ستراسبورغ. برافو يا وليدي برافو. صحيح. يرحم والديك. المدنية ماشي عسكرية. عندنا من الإسحاق عرفنا من الحق من الفضل. والله انا كان نقيم شغل حتى في الصباط لا مسمار نجحها. ولا دار رمضان بالله الحمد لله صباح دار رمضان. دار رمضان بريزيدون. دار رمضان بريزيدون. لا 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 دار رمضان بريزيدون. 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 دار رمضان نعطيوها عليك. شادي هيا عطينا رشوة. عطينا رشوة إلا بغيتو تفوتوا عطينا رشوة. C'est confortable, ça y est, tu dis rien du tout, hein. Tu t'en fous du peuple. Ah. الناس مفرقهم تخرج. أخي عود ديالك إيه الناس مفرقهم تخرج. يتشرينو الناس يتشرينو دابا. كيف بارك ربي هذا واش وزاني. تراوني بغانا ديكم بديكم ونبغى ديكم الله غالب في الله. الأول هاني هذا رمضان. الطريقة. عندنا ينقيتها دانك وليد ساعة ولا شوين يسمع سيسن إمتى شغل متسن من المير الدوكين الرمل سن جرس الشهر سعنا لرتور الرمل سن جرس الشهر الخل ما وليش نخدم أنا وسعنا وفقنا سنا رميبا وسعنا سادة وطبق وسعنا سادة أشو نحوس أنا بدي السرف بشكني هذا حوسة أزم ليلة عندك نبغى السنة بشكني هذا بس كهورات لا إلا حيوانات يشتغل أكثر ونشتاقي بشكني الثاني بلك تشيلي دون الثاني هذا وكذا قلت له دايما مرة طرف لازم خشفة من سترة بلك الجيل أصلا قصار لي في عارف الوان دو تول البروية أصلا قصار بيان فوالا روح الناس لما انك مرة أصلا خمان لايف لنا خميس كيف لقى أربعة رمضان لا رسيتها بك بليزير بليزير بارطاجي الناس أخي عود ديالك يا شادي حمزة دي حمزة كوزي فوالا إلى هنا السوق لو نرد اليوم اش ندير اليوم أكوير مليلة تذكر اليوم سنة الصح موت المرأة أول تكرم أي راني وين أو نذكر بكتر بنشتك يرنو هذا مدير هيك مدير كان من دار رمضان من وين تكمل دار رمضان بريزيدون نوض تخمم ثقة قابل في مشطح هكذود السنيقار ثالويت اللي تيوغين الثامن ونصرار ابري اسكو سي دي كاب سيكاتريك لا سان حوايج اللي يضاد لنا تستلويت السلمية هذا السلمية اغلى نحبس السلمية لكن On est tous le même peuple, nous sommes là pour marcher. Il faut savoir que 60 années de dictature ne nous ont jamais permis de nous unir, de marcher. Le Hirak d'aujourd'hui, le Hirak algérien, il a permis aux Algériens de marcher par millions dans les rues. Nous devons être la façade internationale du Hirak en Algérie. S'ils sont tous unis, nous, ici, nous n'allons pas chercher la division. Nous allons chercher tout ce qui nous unit, malgré les différences, malgré les problèmes. 60 années de dictature, 60 ans de musellement des institutions, 60 années de piétinement des droits de l'homme, 60 années
de dire du piétinement de la démocratie en Algérie. La démocratie n'a jamais existé. Le débat ouvert n'a jamais existé. Parce que le régime en place, le système en place, il nous a empêchés de parler uniquement les Algériens. Donc cette révolution, c'est une occasion pour que chacun d'entre nous puisse reconnaître l'autre Algérien, en Kabylie, à Tamanrasset, à Annaba, à Skikda, à Nusranen, à Tizi Ouzou, à Tlemcen, à Son-Ouest, du nord au sud. Nous sommes ici pour appeler à l'union. La marche d'aujourd'hui, nous l'avons appelée la marche de l'union et de la diversité. Nous devons respecter cette union. Nous sommes en plein apprentissage de la démocratie. 60 ans de dictature ne vont pas. Les militants politiques, les citoyens, les hératistes qui est à la Ligue des là depuis 2019, ils vont continuer de venir en place de la République. Notre travail aujourd'hui, c'est d'essayer d'unir tout le monde sur la même feuille de route du Hirak pour avancer ensemble. Nous ne sommes pas là pour diviser. Parce que les hommes et les femmes qui étaient là hier, qui sont là aujourd'hui, ils seront là demain pour l'avènement d'une véritable démocratie en Algérie. Nous avons décroché, nous avons arraché cette autorisation de marcher parce qu'en France, dans le pays de Molière, de Victor Hugo et de Jean Jaurès, il n'est pas question que la liberté, que les libertés fondamentales, que les libertés démocratiques, que les libertés politiques soient piétinées. Nous avons mené un travail pour arracher cette marche. Nous avons le devoir de la réussir. Ce n'est pas aujourd'hui que je vais dévoiler les diverses divisions. Alors, chers compatriotes, nous allons faire de cette marche une réussite. Il y a eu certes des divisions, mais qui ne sont pas perceptibles. Nous n'avons pas le droit de les montrer. Parce que le travail d'unité que nous devons faire dépasse nos considérations personnelles, politiques et partisanes. Sans oublier de rappeler que, effectivement, nous sommes des Algériens, nous avons des sentiments. Quelqu'un qui vous trahit, on le sait. Mais il faut Merci de partager le live. Nous étions sur Facebook tout à l'heure, mais malheureusement la page elle est complètement masquée maintenant. Donc on essaie de faire un petit live sur YouTube pour saluer nos amis, nos frères youtubeurs qui nous regardent, en même temps pour préserver un peu la page parce qu'elle est signalée. Donc voilà.
Vive la musique, vive la musique. لهنا ثلوي. Il faut du souffle. يقص السوفل. Dans la prochaine location. أخي السيري ديال يوتيوب. دونك لايف نيني لا باج هاني يحبس. يحبس كوبسين. سينيال انترنت كوبين انا قصه ساتيليتي مثلا. فوالا. دونك تاكي نحسب شويه بلان شويه وبلان باقي. ويا شغل بلان ويا شغل بلان. نو سي سويت ا لوتوريزاسيون دي بور ان بو طار دونك خاص شويه هاي نظام ديال شويه وندير لا جيرا بون تو سي تو. فوالا اكزاكت. واذا كيبغى لو ليدرشيب كيبغى فانن شوين سنو ذاك النية. فوالا. Nous sommes là pour le peuple algérien. C'est-à-dire nous sommes avec la vitrine de nos frères et sœurs qui sont incarcérés, qui sont persécutés en Algérie. Nous connaissons des frères ذاك فلان وفلان. فاهمة؟ دونك وإذا كي جا بلين ناخذ السفران il se trompe مليح مليح ولا ودني يحسب نسوطاس. باسكو سي كدافن باللي الثروات الضرب والنار. فوالا. من هنا مازال يتكمل. رانا نبدا اكزاكتومون غار دو ليست. وإذا سو كي فون نو ريجواندر رانا نبدا غار دو ليست. دونك نكملو كساون. نكملو كساون على ستالينغراد. باسيفيك باسيفيك. فلك يا حبيبي ولا بقيت نزول ولا نزول نزول ولا نزول اخي يزول ودي يموت ودي يدير ودي يبغى ندير روحي صافي نلقيت اللي عصابك ورا. الحمد لله الحمد لله. نجي من صافا خير سيري ديما ça te dérange pas. Allez, je vais là-haut. Fidèle au poste comme d'habitude. مثل ناقله ديال الجزائر ولا يغدي يشوف فلان ولا فلان تجار. فوالا هو هذا وذن يحسبك خروسا. فوالا لا ولا هو لا ديارس ولا لا ريان ديتو. فوالا زعيتو لا نمير نجي. ميرسي. دولة مدنية ماشي عسكرية. دولة مدنية. انت حمد اسف لي هذا مش على شكل. ماشي عسكرية. دولة مدنية. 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 دولة مدنية. دولة مدنية. ماشي عسكرية. كتخدم والله مانيفيستاسيون. انا زين انا زرقت كبير كثير بس لا كنت ميرسي بوكو. يا ورث استقلالي وطني.
الوضع وين Et toi? Allez là, puis je t'entends. Hein? Tu m'as oublié. Je l'ai connu comme ça, dans les marches. Avec mon épée à la relève, elle est là. Depuis 2 ans. Elle est belle madame. Hein? Ça va là, alhamdoulilah. Ça fait plaisir. Attends, on va voir. Regarde, il est là. Regarde qui est là. Qui est là. Qui est là. Regarde, qui est là. Qui est là, qui est là. Bonjour. Bonjour. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Attends. شوف الأول. Bonjour. صافي ديجا عاد دير ندو هاكا ستارجر. Voilà. Voilà, là tu donnes les gars. Bonjour. Ah, tu vas me dire comment tu t'appelles? Avec plaisir. Même في السيناج اللي كوني تعرف جو في الطحاس الله يبارك لنا ندوي التماس. الله يبارك. الله يبارك. عندنا شميمة هي؟ Je m'appelle Sarah. Et tu fais quoi ici? La marche Tu marches pourquoi? pour l'Algérie. Ah bah ça fait plaisir, t'as une conscience à ton âge, ça fait plaisir. Tu as quel âge? 10 ans. Ça fait combien de temps que tu marches? Je sais pas. Combien de temps vient Combien de tout temps? le République. Tout le temps, tu viens. Ça commence. Depuis ça commence, depuis presque 2 ans, ça fait plaisir. Et toi, tu t'appelles comment? T'as quel âge toi? 8 ans, tu viens à la marche tout le temps? De temps en temps? De temps en temps, ça fait plaisir. Mais quand il y a une marche, on vient. Ça fait plaisir. Ah, je voulais que ça fait plaisir. هذا اللي فوق اللي قاعد يحبه. ان شاء الله تكون يا مو c'est un devoir déjà obligeant, on doit être solidaire avec nos frères surtout des Mourdes. Voilà. ان شاء الله ان شاء الله. Voilà, ان شاء الله. Les bonbons, les bonbons. صحيت من تاعنا Ça fait plaisir. Merci beaucoup. Saad. Bye bye. Voilà, comme ça, il y a des jours, on connaît des gens. J'ai connu des bébés qui passent dans la République. Elles ont grandi après, 2 ans plus tard, bien sûr, ils vont grandir. Et le combat continue. والله ما انا حبسين هذا من احد مثلا الماراثونيين ولا مثلا قالوا لنا ماراثون يسكي شيب هذيك النصيب ولا غير يستدون المروج تاع ما يمضي يسوي لنا غير ما تسبرش لنا غير ما شنقش
La liberté, nous sommes des papes. تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات ما نحبسوش مزارع الموضية والشعب حالهم المسلمية ما نحبسوش ما نحبسوش يا عليك وياك ما محسين يا عليك عالحرية العظيم يا عليك وياك ما محسين يا عليك عالحرية العظيم والله ما انا خايفين والله ما انا حاسين قولوا لي شنو
هذه جاتني مثال جلب اللاعب ابو بدو Tu sais Younis il a fait un AVC. ديالو بوسطه لا شوف الله صافي نقراو لي ونا منو غيش كمل اجلك ما باردو صافي لا بس شدنا هذاك ورق خصنا كاع شدنا هذا ورق خصنا راك جايبه مول بن كرينه بلي موراه هو اللي يهضر بزاف يحلف فمو بزاف لازم يسكت العنوفه لا الثوره مستمره الدوله ما دير مش عسكريه ثوره السلطه للشعب الحريه لاصل حراك ومعتقليه راه مرمير ترى بوليتيك هذا ماشي بوليتيك يسقط النظام يسقط النظام دولة ولد الحرام يسقط النظام دولة ولد الحرام يسقط النظام دولة ولد الحرام تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية
اسمع كنت على الدار ديالي قرات لي على بني منصور البحر اللي في ديبوان يخدم القنطره Allez, روح ما نجود الدكتور Il fallait pas comment faire l'espoir. Hein. jamais. انا راح اقرا في الليل احمد وقيله Adulte, ماشي. وتما اسقط النظام. دولة ولد الحرام دولة ولد الحرام دولة ولد الحرام دولة ولد الحرام إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية ولا اسمحوا ولا اسمحوا ولا اسمحوا ولا ماشي عسكرية عسكرية اسمحوا لك ولا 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 اسمحوا
شويه مثلا قلنا مثلا كاين مثلا تلفزيون ولا ستالينغراد il y a beaucoup de monde qui سواليم ولا كنت في الزمرين ils peuvent nous rejoindre directement sur la place de Stalingrad. On est là jusqu'à 18-19 heures. Donc, mais c'est pas trop tard encore. Encore une fois, ولاش سمح ولاش رفض ولاش دولة مدنية ماشي عسكرية. Merci de partager mes amis autour de vous. Ceux qui sont dans les parages, rejoignez-nous, place de Stalingrad. On est là mes frères, on est là jusqu'à la mort, on aura l'indépendance de l'Algérie, ne vous inquiétez pas. On va pas mourir, Inch'Allah. Vos frères en France, ils sont toujours là pour libérer l'Algérie de ces bandes de voyous, bandes de généraux. Vous avez détourné au collier dans vos histoires, on va pas vous lâcher, on sera toujours ici. Merci mon frère, on va continuer. ديريك دبري دبري شويه كمية ايش تقعد تقول عنك بلا صراحة لا لا سلام لا نعرف نتسالي نسالي ان شاء الله ولا شامي طولوا دابا شي ستالينغراد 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 لا لا ليسك وزا الاول صباح دابا صافي بليزير خليني دحمة 2-5 بس غير كاردو لازم لا 7 2 كل لاكات مي داس لاكات في كاردو مخابرات إرهابية تسقط الشركة العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية لاش تكذب لاش تكذب أنا أنسيا موديل شبع داير تقديم داش la connexion هيك هيك أرض بريد يا ما connexion هاك دنايوت هاك دنايوت انت كوسا انا لبس زول فلو صباح شفت الرجله الرجله قسمت شوف الاول هذه تونسيه عندك نظيمه لا هي مضاريه هي مضاريه جميله طيب الشيني لا ها هي طيب مضاريه جميل طيب جميل راحتو
سنايبر هذا السنايبر هذا سنايبر سنايبي الزوج طبعا ايش هي لاباس لا الحمد لله tu les envoies quand les photos à l'époque la première photo j'avais des cheveux ça fait plaisir ça fait plaisir Alors donc 60% des gens qui ont voté, hein. Là ils ont gagné, ça passe bien. نقول لكم ساعة ونص الكاميرا والله لا انا كاش نشوف فيهم يحبس قلبي ديريكت والله انا كارد يقول لها رساله يحبس مخي يحبس لا يديهم ساعة بوكوراج ساعة سنايبر ساعة تراهم باعوا شنو وكادي بخرا وكاش بخير ده هي لي زونسيان كاين شويه كيقول ربي اي مارضي يقسم انا هادشي هذا يقولوا بردا انا سمعني انت خطا بالديجيتال يا ولد المصصع يا ولد الحمد لله سيد سيد مصطفى الله يرحمه الله إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية مخابرات إرهابية تسقط المافيا العسكرية وش وصاني؟ وش قال لي؟ قال لي قال لي فرشة لا بوبال مثلا je vois pas vos commentaires Arti Maham, je vois pas vos commentaires. Il y a du soleil, du reflet sur l'écran. Mais bon, Zoubaba, طهلاو فيهم. Donc vous occupez des réponses. Je vois pas bien. الشيخ نور الدين شوف لك الشيخ نور الدين لا تقرز لا تقرز يا الجزائر يا الجزائر ماشي عسكرية يا الجزائر يا الجزائر دولة مدنية يا الجزائر يا الجزائر ماشي عسكرية تعال يا اسكا بعدو
هذه طيجة تقع قرونا سكيطيج وما نوبليش لا ريزيستونس سي اوبليجي لا ريزيستونس شو هاد 7 سنين عسكرية ولا كنايا مار جامي الله يمار ساعدك ما ثاني بيرك ما شوف الاولى ساعد شوف شوف الاول شوف والناس منو غادي رجال والناس هكا والناس صافي لونطو دوي غير ما عرفتش اللي كان هيك ولا شوالي مارشي كويك تمشي منين mais normalement il va bien. يا شهيد ارتاح ارتاح سنواصل الكفاح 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 صراحة هاي طيب الله الصراحة ديريكت هكا انا ثانوينا هذا انا ارف ارف يقول ديك الساعة عارف في كمية سكنة ترفيها الساعة 20 واحد جارية نصيحة في صلاة ديريك شوش ثلاث ولا سنة عايشهم مليون الله يبارك الله يبارك الله رولا في ليلة كونسونطري بيع فلوس جامي المحياكم هنا محياكم به الخيم واحد باقي عزول خيم واحد عزول فلاك باقي فلاك لاباس هو اللي شاف فيك اللي كير كل يوم قرا نسد اسبلك التكنيك نسد وكنا درنا الجواب وذابو ياك خملينا الماسكارا ديا un coup de force contre la volonté populaire. D'ailleurs, ils ont organisé ils ont organisé un monologue, une mise en scène sans le peuple et contre le peuple. Et ils pensent qu'ils vont réussir à essouffler la révolution avec leur logique de tout sécuritaire. Donc la réponse d'aujourd'hui est une réponse claire, nette et précise. Que nous ne nous inscrivons pas dans l'agenda électoral du système. Nous refusons les élections parce qu'ils ne sont pas la réponse à la crise multidimensionnelle qui vit notre pays. Les élections législatives vont aggraver la crise et ne vont pas être la solution. Et que dans un État autoritaire, dirigé par la violence, par la corruption, par la méfiance, pourront découdre avec ce système, il faut une phase de transition. Il faut une période de transition indépendante avec un processus constituant souverain pour justement édifier, bâtir des institutions nouvelles qui seront l'émanation du peuple et qui ne seront pas le produit de la fraude. Parce que les élections qui passent et les élections des dounes, et ils seront en aucun cas l'expression populaire du peuple. D'ailleurs, comment voulez-vous qu'on convie un peuple à s'exprimer par les urnes alors qu'on le prive de s'exprimer dans la rue? C'est contradictoire. On ne peut pas d'un côté réprimer les manifestations et appeler les gens à s'exprimer par les urnes. Toutes les élections organisées depuis l'indépendance à ce jour sont des élections truquées. Donc il y a aussi mais c'est un mouvement traversé par des courants, chose qui est naturelle. Un mouvement de telle ampleur, il doit être traversé par des courants de pensée, par des crises parfois, mais il retrouvera toujours le cap initial, à savoir faire dégager le système, jeter les bases d'un État nouveau, d'un État de droit, complètement en rupture avec l'État, avec les solutions que propose le régime Assad. Donc, mais là, c'est une
وناس ما تب ولا شي سيف دي حمل ونري ساري يباس خاص يغليني يرقزن ورجل لون ثلاث الساس نقبلوا السنه بالريكن هاد يوض الوقت فاكن هذا غيض لقل وسواس هذه ينس وزاج يحيي كرن هذا نفضل ولد شي خارزن وروات ويك زمن لا ياس تنمر فيك الى قال لو سير يا تنمر فيك تنمر تنقرا كومين ادي لوي Moi, ja. وركوني لي زلف ندلعو شي اسير ميلا وركوني لي زلف ندلعو شي اما كنزران خالي محاج يونس مكتينا مقرانا ندات التي كلي من 14 جوا 2001 دونك مزمر تنوض كان قرثا شي وين غير ثمنات القبيل دي فاري 81 2001 فيها شو السن بالريكن سنيك 128 مزير يجي درامين للجزائر اللي زونفوشي ونغنتم صار حقاني صار هذيك دي بالغيه القبيل ثمنات القبيل كي الجزائريين اللي يظنوا من النمارن اللي هم مسوق ديالنا مسوق اما كذاك مو ديموكراتيك كي بورت dans le contenu l'exigence d'un état de droit, l'exigence de la reconnaissance de la langue de l'identité amazigh en tant qu'élément fondateur de la nation algérienne. Cette marche a été réprimée dans le sang et dans la violence. Il y a eu plus de 3 millions يروحوا حنا للجزائر قشوش في غمسه تورينا قشوش رحنا للجزائر هو كنا ساويين طبرات لا بلاتفورم القصر هو كنا ساويين وذاك وياكيغ إلا قد غارم سافر إذا حقاني سافر إذا بقدود إلا قد يكفوا البطل هذا يكفوا يغسي يجي إلا نقالوا دوك لي انستيتيسيون دو لا ريبوبليك سوالي غاشو يضران نيغ إلا قد نيغ أموسنا فايدة في غري نيغ فايدة موثني مغناس 2001 أسيكا قرا كوفريديس ونسالم إذا من السن وذاك بريسين كان ثلاثة بريسين اون ديكابي افي اللي قارث المدسو خاطر إلا غير السكيره مسوكيوس كان كارديو شرا كان كا نغن فلاس وقبل سبل دار واحد نسن 63 ل 80 ل 83 ل 79 الى 2001 كاير يعني غادي نجر نافري يعني سيسري دسكدر قداسه سلمانتيا واه دونك انا كي قلنا ندخل اموسوني ديالنا 2001 مازال نرفدي اون دوموند توجور كي vérité et justice sur les assassinats. Parce qu'il y a le vote de Berkane qui est en 2001, il y a une question, parce que la page a été voir quand on a été cherché. Et puis nous on est venu hier de monter pour les on est venu hier de monter pour Carcasse. La vérité et la justice doivent triompher. L'état de droit il se construit pas sur des mensonges. On est venu hier de monter pour les on ne doit pas reproduire les mêmes erreurs et les mêmes schémas du pouvoir diabolique. Donc c'est que c'est نرتجم اللي هو ذاك النوع اللي ديال هو ذاك السبل نتاع واحد النسن هو سن كلاها لكن نكمل منه ونسن يوكل اسير مني نسن يسويني فايد الموثن فايد النضج فايد النوغل يجي متستره وديفان للجزائر وسكان للجزائر ثمانينوت للجزائر كيسا للجزائر اللي الجزائر زرفان الجزائر تدغم الجزائر تنمير تخيموا تنمير فيك يا اجمل ميرسي بوكو لا ما برشمش شنو انا شنو ولا قلت برضو اجمل او يحكينا شهر مارشار يا رجل شنو ياسمينة شنو ياسمينة شنو شنو دوغايتي كل النظام صافا لاباس حالة ما يغليو دابو هكا الحال ما يغليو دابو أولي كاك ما باقي أولي حراون ديراك فيديو وحنا لينا شهر 20 شهر 20 شهر 20 شهر راسي واس البيدروها سوال اللي كيبان قريب 9 مليون هذه سوال سوا نون دقيقة خلاص 20 دقيقة أزول في الأول ساعته
واخا شابان صباح pas trop fatigué. Exactement. تلاقي والله مارش توجور تكمل لا برشك عندها انا الخاصه لي قرات Karim, l'artiste, il tu vois le pantalon de franchise. Avant la dictature, une mascarade électorale avec des pions, avec de la bassesse, des marionnettes, aucune compétence. Shkara, avant la dictature, nos enfants sont dans les prisons, plus de 220 détenus d'opinion et politique. Ils sont kidnappés chaque jour. Au vu et au su, aux yeux du monde entier. Et vous restez même pas une déclaration, même pas sur la presse internationale de poids, de mesure. Vous êtes nus. Au XXIe siècle, vous êtes nus. Même pas la diplomatie, un langage diplomatique. Il y a trop de mensonges. Mais le peuple algérien, avec sa silmia, son pacifisme, sa non-violence, avec toutes les entraves, tous les obstacles, toutes les provocations, parce que cette fois-ci c'est la bonne, ça vient du fin fond du cœur, ça vient des tripes. Ce peuple souffre, a souffert, mais il ne lâchera rien, parce que du sud au nord, de l'ouest à l'est, c'est une même voie, c'est la résistance. On est rentré dans une résistance pacifique. Certes, le temps, nous l'aurons, et nous sommes persuadés, convaincus, déterminés à aller jusqu'au bout de nos revendications, d'avoir un état de droit, sans le téléphone de la justice corrompue, trop de corruption des juges, ils ont corrompu toute la nation, toutes les échelles, toutes les structures. Honte à vous, ils font de la propagande. كيف زعما الشراء يقاوى ذا بركتها قهوة تدوالين ما يوحي كتاع صافي بليز والله شويه الحمد لله هذه العمر لو زافوا ولا يا de la résistance
La rambache, la rambache. Ah ouais. Toujours. Là, là, t'es combattant toujours à Obligé, obligé. C'est un processus révolutionnaire qui s'est mis en place avec toutes les composantes de la nation. Le peuple s'est uni. Certes, on apprend chaque jour, on fait notre pédagogie, on s'apprend à se connaître dans la douleur, certes, mais nous sommes toujours debout. normalement, il devrait rendre le tablier et nous laisser en paix. Mais la main étrangère et la main complice de l'intérieur, comment peut-on faire ces جمال واش جمال لاباس لاباس اش جمال واش تبرتف ولا ما تبرتفش تبرتف ها ها sur la marche sur la mobilisation. Bah écoute, Mkhlouf, على بالك je ne cache pas que j'étais un peu inquiet. Je me suis dit déjà que la manifestation n'était pas prévue. Les gens Jusqu'à nous l'ont la dit dernière minute, la dernière minute, hier aux environs de 18h. Ouais. Donc je me suis dit, s'il y a 200 personnes, c'est déjà pas mal. J'arrive, je trouve à peu près Des dizaines de milliers de 800, personnes. 900 personnes. Là, et là. puis d'un coup, On est à des dizaines de milliers là. voilà, ils sont des dizaines de milliers. Ouais. La tête de manifestation est arrivée à Stalingrad. Et Les autres ils sont encore en Algérie. Ils n'ont pas encore eu leur visa. Ils arrivent. En tout cas, il y a de quoi être fier de ce peuple. Ça fait plaisir. Il y a de quoi être fier. Franchement, il y a de quoi Et être bon fier. courage pour tes émissions. Merci, On Mkhlouf. suit de loin. N'oubliez pas de venir nous rendre visite, ça fait longtemps mon ami. Je vais venir à Inch'Allah bientôt. Bientôt chez Jamal. نتسبر شفو. اش كدوكم هذاك والله دسوا أتصوى كلشي لا فليكسي لاقي شويه كبير طبعوا بورتي شعبان راينين توالي كوتيزي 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 يا نعم ميرسي صحيح تنمير N'oubliez pas de partager le live. Merci de nous rejoindre aussi à la place de Stalingrad. Merci de partager, on s'entend pas être matin. Le son est fort. اتقرر مغاربية قناة الشعب شوف الله راحتو يوسف toujours comme d'habitude. On change pas un slogan qui gagne.
بوا لي بوا با خليل اللي سيجراو لي ون نعيا ديال البطل سالو تلاقي محباس الجرح ولا ون راح تروح ما يمشوا من نعيا ديال ون ديجاج ديجاجا والله هذا الديون هذا الديون الديكور فير كاشكيت بروفيتا لو الديون صافا ايش لا شكيت بروفيتا لو الديون الديكور في القدر يكوني ماشي اللي تيروريست يكوني لي زالجيريان يكوني صحاب التلوي الزراوي التلوي الزراوي التلالي اللي غادي تناوي بان ميغ المخرج شنو واش كمل عاد الدفر عاد الجنة ديالنا شوف لك انا ارتيست حيتو الجهاد اسمي صوبان مجهاد اسمي صوبان المكرايا ولكن حمد ربي سنتي ديال الاستعمار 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 يا الجهاد Pardon, رقم وجه خلينا نعتبر السكر كان ويا عيننا ازواونا بدي انا بغيش قاعد عيننا ازواو الحمار شريه مار شاريه يا مارا زعما صدقها وما كاش مال شريه سير لي كاردي كور داريال معليش يا زوو سير لي كاردي كور داريال ما شاري لك نكون الروادي يسال لي كاردي كور داريال انا نسيت ناس نكون الروادي والله انا كني راح نفيرك اشتري روح خلاص شي قطع
عندي بعض دوري. اي نعم عليك. لا يقوى هو يا ولد داو. تعال تعال أخلاكم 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 وقع هم يعرفني بالصوفي في النهر بلادي وبع الرحمن بصروفي قربان أجمع والجنة معلوم بالعقيدة آت القرآن يا مواطن انت يا خلق عليم السلام
فيه نجمة وهلال الأسوار وحزب العالي يوم الشتيت اجتماعي هذا يحكي من دهنا خدمة الوقت ما جاي Magnifique, sniper. Comme ça, نتمنى والنصر والنجاح للدولة والناس والخاين ملعون الكيان النيران يا الله يا إخواني وعافاك الضمير Ça fait plaisir. هذا عيني اللي دقيق واه جدي هذا اخيت فيلم عندي راك لازم الشير والشير في البحايا كنت في لقاء صحابه سرقوا الملايين خبروهم تاكلوا شكايات وصولي مسكين قاعد بحايا جعفر بيه جعفر بيه صافي بليزير هم انه يكمل شوية انا اعرفه شوية فارس شرير ولاحق تنمير أذن في الله الله يبارك انا تفيلمي ما جت طيب كنا ايه عطا هلا بونجور la sieste on fait la sieste الله يبارك شوف لك صباح الحمد لله راحت الله ابر أدرك أنا إيش تلاقي أنا أكيد عيد وليدة القرآن نزرع في القرآن تأكيد يا وجهها أين ناس قفل قيد الكرام داوي ذري حكما بارا وتربي داوي ذري كرام زلالين أشرب بالي الوالد يوم نهوي راح نور
الله يبارك الله يبارك وارولك سيلا ولا انا يونس ديروش صافي بليزير دولة القانون دولة القانون هكا هكا كيدورا كله هكا كيرا هكا كيدورا كله هكا كيدورا كله هكا كيدورا
شويه هاك عرفت Monsieur Malika Daoudia, chaque intervenant كلمة ملكة داودية 3 minutes chacun pour favor. La Coupe d'Afrique, la Coupe d'Algérie. سلامك سلامك كاس الثانوية في مستغل في الجزائريين ندوك هذه غلو دابو البطل هادي بدل حكم الشعب تبغى من تبغي مالا انا جميع النهار هادي فا كريم طابو هاد فانيك المحباس واحد التجديد باغي هاد فغناك نكر واكش من الحباس
اتمي تشمبي قالوا نسمع كلام بوي قالوا اتنا غنبي قالوا اللي جينيرو غار اترولو اتنا اللي ما في شعبك اللي يحدك اللي تحد هنا فهمتي هنا الشعب معزوز ابا لي جينيرو تحيا الجزائر يفنيك ميك افو ذيك الرسول حتى يلزم هكا هكا كيدور كل هكا صلاه ولا با هكا روسي هكا هكا كيدور هكا هكا كيدور كوني هكا اني دكا راكي دينا مشي اني دا بالك كذا زاغ وياكي وديك كلش نحبسولاش جيسكا فاش جيسكا même si الحبس انا كل يمكن اركب لها واحد هكا كيدور كوني هكا الشاي ويا هكا روح وانت تيجي نيرو عملي هكا درس للعالم باللي لو بويكوت هذه هذه بوليتيك هذا la politique يا فني يا ولدي les pays européens doivent méditer ce que le peuple a fait. Il a la possibilité qu'il joue pour la démocratie. قاعد ما ولي في جياسكا ديالك لا هو اللي في جياسكا السكر سيري جياسكا بسكرة ساكي ان شاء الله تروحوا اش حين كراس هذولا كاع لا 5 ايام ما تبع ساكي تقول 3 بوان 3 ديام تمشيو يا ركض دافريك نشوفوا افريقيا لا كوب لا ليغ كوب لا ليغ با وي ان شاء الله كوب دي موند كلوب شامبيون ثاني حاجة ونحب ثاني حاجة ما حدث في فرنسا ce qui s'est passé en France est important. شهداء 7 أكتوبر انظروا لأحفادكم واشتروا اليوم. كلمتوها شوفوا الشعب وصل للرسالة. في فرنسا الرسمية قررت عندها l'autorisation. Ils nous ont posé des autorisations. Il y a des Algériens et des Algériens qui n'ont pas abdiqué. Ils ont poursuivi la préfecture de Paris devant la justice. Et nous avons ce que nous avons pu faire, c'est qu'il y a تاريخ سجل. Je vais finir. سجل يا تاريخ سجل. سجل يا داري 2001 لا 12 جوان 2001 أطفال الجزائر ماتوا بالأساس de la gendarmerie qui ont reçu l'ordre de qui شكون عطى أمر جهاز الأمن الجزائري المستقل pour tirer sur la jeunesse algérienne يحترم الوقت ce qu'ils ont fait en France ils ont ralenti ما عطاوناش اوتوريزاسيون حتى ل4 عشيه قال لك هكذا يكونوا الا 10 ونديروا ليماج ونقولوا في الخير في الجزائر ها هو الجواب تحيا الجزائر فبرولا حميد حمداش. السلام عليكم السلفلون. انا نشكر الشعب الجزائري نشكر التربيه الجاليه الجزائريه الشهداء اللي ماتوا زوليني دوليك هوليك المسيره تاع اليوم بارك الله فيكم صحيتو ولا السماح ولا شو ولا سمحت لنا كلش يا جوي ناس الهوازي على بريفكتير هو اللي كان يديفوندي في لاكوز ناس الافوكار هو اللي كان يديفوندي في لاكوز وتحيا الجزائر والنظام متواصل غتجيني راها اللي فيها خذي الجزائر افوكاتو السلميه اللي الهوازي مناضل في حزب الار سي دي وحياته ويناضل وهذا راكم تشوفوا فيه انا مانيش نكملوا راه محاكمين عليه 2 في البلاد عامين سجن على واش باسكو يديفوندي في الحريه تحكم علينا ان شاء الله يديفوندي في الحريه تحكم علينا ونوقفوا مع الرجال ونموتوا مع الرجال وتحيا الجزائر تحكم علينا. انا ديما نرجع للناس اللي ماتوا على الجزائر الله يرحمهم الشهداء الناس اللي راهم مجنونين وراهم في اضراب عن الطعام منذ 10 ايام. بارك الله فيكم وتحيا الجزائر
والموعد يوم 26 في بروكسل. انا الموعد يوم 26 بروكسل ان شاء الله. بارك الله فيك. لازم تستلم وراها. Et rendez-vous le 26 à Bruxelles. On va faire une marche normalement de Lille jusqu'à Bruxelles. Une marche à pied de Lille jusqu'à Bruxelles. On reviendra avec plus de détails. Une date à retenir le 26. الخير عليكم الزول في الاول كما شفتوا راني مضحكه ما رانيش هنا باسكو مرا راني هنا خاطر مواطنه جزائريه وانا الصغر ديالي مواطنه جزائريه. اليوم انا فخوره بالشعب الجزائري اللي الصمت ديالو يدوي في العالم. كاسو سميك بجذوب جزائري الساكي ضباط اري مصوغن تمورا هاكن ملانت مكينير سامدياب انا دامي ذا الحقاب هاد الدور دوي ذي الصفان تقرا والامارة دواب ماكينة تقلب كيضان تفرض اديني السان غزكا. الجزائر حرة وديمقراطية. البوام باسكو الجزائريين راهم يشوفوا فينا ادعي في السر في قلبك بصح ناضل وقول كلمتك. ممكن هو يحاسبك اذا هجرت خوك ولا اختك. مليح ترفدوا الشاعر فوق الكتاف واليدين تطاول بصح كي يكون بالسناسل سكاتكم هو اللي يقتل. حكار كي تزيد عليه الغدار الحكار كي تزيد عليه الغدار يقوي الجور والمرار. صوت الشعب يصبح ثرثار ما يبقى فيه حسن الثاير. قالوا لي الشعب نكار وقالوا لي الشباب نكار. هو واش قال لي يما راني حاير تعرفيني قلبي حار وكي نطفي النار بالنار يصبح الرماد في الجزائر. انا حبيتها زاهية ببناتها ولادها متباهية يروحوا ويجي فيها بالنهار وحتى في الليل يخلوها ضاربة. الاولوية نساء الجزائر تحيا. Salam alaikum, bonjour à toutes et à tous. Je n'ai pas à vous remercier aujourd'hui parce que nous avons marché pour commémorer la manifestation du 14 juin 2001 pour rendre hommage à tous les martyrs du printemps noir. Nous avons marché aussi pour dire que le Hirak de la diaspora algérienne, il continue dans la silmia, dans la sérénité, dans la transparence la plus totale, et pour dire aujourd'hui aussi que nous sommes fidèles à l'engagement et au sacrifice de nos chouhadas et à tous ceux qui sont dans les prisons en Algérie, militants politiques, syndicaux, associatifs, citoyens de Hirak qui sont incarcérés injustement. Si vous voulez, je vais parler par les sentiments car nous avons arracher cette marche, je l'ai dit et je vais le redire encore une fois, cette marche n'était pas facile à arracher. Nous avons communiqué seulement hier et les Algériens, ils sont là aujourd'hui pour la marche. C'est une victoire contre le piétinement des libertés fondamentales, des libertés démocratiques. النظام الفرنسي راه يمشي مع النظام الجزائري qui veut piétiner الحراك الجزائر. Ils nous ont empêché de marcher le 6, ils ont essayé de nous empêcher de marcher le 13. Nous avons saisi le tribunal administratif et nous avons eu gain de cause. Ça veut dire que l'état de droit, l'état des institutions que nous voudrions construire en Algérie, c'est un état de droit où le peuple et les institutions sont en même titre et ils sont soumis au droit, à la loi. Nous avons un objectif,
celui de l'édification d'une Algérie de droit, un pays de droit et démocratique, un état de droit démocratique, social, des libertés et du respect des libertés fondamentales, le respect des libertés démocratiques, les libertés individuelles et collectives. Je parle par le cœur, ça me fait mal parce que ce qui se passe en Algérie, nous n'avons pas le droit de le trahir ici en France. Personnellement, si j'avais été contre la marche du 6 et contre la marche du 13, une question de principe, même bien sinon, je vois le peuple marcher, je vais marcher avec le peuple. C'est ça l'amour de l'Algérie. Je ne suis pas en train d'attaquer les uns les autres, mais à un certain moment, laisse-moi nous le jouer comme elles sont. Si on veut construire une Algérie transparente, laisse-moi nous transparent binatna. J'ai pas dit binatna. Qui ont essayé, parce qu'il y en a certains, ils vont le dire, qui n'ont pas compris, qui n'ont pas digéré le fait que le tribunal administratif donne gain de cause au Hirak. Ils n'ont pas digéré. C'est là qu'on se pose la question, qui veut casser le Hirak? Paris. Ils resteront toujours des Algériens comme nous, ils resteront Khaoutna, nous talbons qu'ils s'expliquent. Parce que si on ne s'explique pas, maintenant, on ne peut pas avancer. Que chacun dise les choses telles qu'elles sont. كل واحد يكون فينا بيناتنا نكونوا متضامنين ونكونوا بشفافية. هذا هو الحراك اللي يبني جزائر حرة وديمقراطية وشفافة تاع قدوة. فنان فنون تحيا الجزائر. Nous allons gagner notre combat. شكرا رحيم، شكرا على التوضيح. الكلمة للمناضل الأخ لياش تبايلي. Bonjour tout le monde, salam alaikum khawti. Le Chab el-Jazairi, il est en train de marquer les points. Nous allons tout droit vers la victoire, vers l'instauration d'un état de droit. L'autorisation d'aujourd'hui, c'est une victoire du droit. Le tribunal administratif a donné raison au Hirak à la diaspora algérienne d'organiser sa marche. C'est une victoire, c'est un point capital. Je souhaiterais envoyer un message un message pour le système, pour le régime. Nous ne sommes pas contre l'État algérien, nous sommes contre le régime, nous sommes contre ce régime, nous sommes contre ce régime qui a confisqué notre indépendance, qui a dilapidé notre argent, qui a confisqué toutes les libertés fondamentales. Nous, on est là, on lui dit que le sort du peuple algérien, qu'il fasse beau, qu'il neige, on est là tout droit. Un message pour Khaoutna, les Algériens, les compatriotes qui dakhel al-Watan. Nous sommes avec vous, avec le cœur, avec le sang, vous êtes dans nos pensées. Nous sommes un seul peuple, nous sommes la seule racine. Nous avons l'ennemi commun, l'adversaire, c'est l'Isaba qui a confisqué notre pays. Notre indépendance, nous voulons récupérer cette souveraineté. Al-Sharia tôt ou tard, elle revient au peuple. Je dis au régime, النظام, quoi que vous fassiez, que ce soit le 12 décembre 2019, que ce soit le 1er novembre 2020, que ce soit aussi 12 juin 2021, toutes ces élections, à chaque fois la poubelle, parce qu'elles ne concernent pas le peuple algérien. C'est un non-événement, le peuple algérien. Ma'arakat al-Wa'i, nous l'avons gagné. Ma'arakat al-Wa'i, nous l'avons gagné. Nous l'avons gagné et nous allons encore la gagner dans toutes les régions d'Algérie pour libérer cette terre, pour libérer de ce peuple qu'on lui a confisqué son indépendance. Notre indépendance a été confisquée par une poignée de généraux qui ont confisqué ce pays pour assouvir leurs intérêts. Non, le Chabil est debout, le Chabil est conscient, le Chabil sait ce qu'il veut. Un changement radical. Merci à vous. Je ne vais pas me répéter ce que mes camarades ont dit sur l'autorisation, comment on l'a eu. Je peux dire juste victoire! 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 Voilà. Je reviens sur un point, parce que par rapport à ce régime, je rends un grand hommage à nos frères algériens de la région de Kabylie qui sont descendus en 2001, le 14 juin, tous la Kabylie à Alger.
Je rends un grand hommage à nos frères aussi algériens, algérois, qui sont descendus dans la rue avec nos frères kabyles qui sont venus de la Kabylie. C'est le pouvoir algérien qui voulait séparer cette région et qui voulait séparer ces manifestants. Il y avait des Algérois, il y avait des gens de Bouira, il y avait des joueurs de Blida, il y avait des gens de Boumerdes. C'était des Algériens qui sont venus, c'est pas que des Kabyles. Le régime a joué sur ça, sur la séparation, à cette période-là. Et heureusement, alhamdoulilah, bien sûr quelques jeunes. J'étais là-bas et j'ai reçu un coup sur ma tête, voilà. Il y avait plein de sang. C'est un témoignage. Alhamdoulilah, en février, c'est toute l'Algérie qui s'est soulevée contre ce régime qui est soutenu par la France, qui veut les faire passer ces élections d'Al-Ar, qui mettent le 12-12, qui mettent l'istifta, qui mettent les élections d'Al-Ar. الناس ما يعرفوش même pas واش معناتها القانون. الحق وين قال لك moi je m'en fous de la participation, l'essentiel واش كان في الصندوق. Mais c'est quoi ça؟ المهم واش كاين في الصندوق. واليوم ما تنساوش باللي كيما رانا هنا كيما راكم هنا vous êtes tous, on est tous des terroristes. علاش؟ باسكو نطلبوا عندهم كاين un article 87 bis معناتها اللي يحب داكور اللي يعارض بدون الطريقه تاعهم سي ان تيروريست. مبروك علينا كمان وني دي تيروريست من تحيه الجزائر تيروريست سلميين. هذا التيروريست هو النظام الشعب توجور سلمي ومربي وحضاري. الكلمه لخونا معهد السيد مالك هو منوش. السلام والسلام عليكم. اليوم بلا ما نعاود واش قالوا خوتي اكيد انه انتصار اكيد سي اون فيكتوار mais il nous reste beaucoup de choses à faire notamment هذا البلبله chaque fois qu'on fait une marche il y en a des gens qui veulent nous tirer vers le bas. Donc on va faire un combat, je vous jure, devant vous et devant mes amis, avec mes amis, je vous jure qu'on va travailler sur ça. Et on va régler ce problème une bonne fois pour toutes. Et les prochaines, Inch'Allah, les prochaines marches et les prochains événements, les rahin نضموهم مع بعض Inch'Allah, vous n'aurez pas, c'est-à-dire ni le plaisir, ni de voir ce genre de comportement se répète à chaque fois. Donc je vous remercie mes chers amis et maintenant je vais parce qu'il fait chaud. سي عبد العزيز الفيديو ديالنا يعطيك الصحة ناصر، يعطيكم الصحة كلكم. برافو عليكم ديجا. Je suis d'accord avec tout ce qui a été dit. عدنا عندنا صوت واحد نناضلوا ونجيبوا حقنا وما نفرطوش في حقنا. الجزائر باش تكون حرة ديمقراطية لازم نكونوا واقفين. حنايا رانا في بلد اللي راهو بلد قانون. لا فرنسا سي ان ايتا دو droit. ولكن ils ont tendance à restreindre nos libertés. Nous avons arraché ce droit de marcher, comme bien même كاين ناس يقدروا يخموا بصفة أخرى، ولكن نروحوا للتنظيم et le respect. Quand on donne une parole, on s'est engagé. حنا ما يهمناش نخرجوا المولين. واش اسمي انايا؟ ما اسمي والو، اسمي مواطن، وانت مواطنة وانت مواطن، كلنا مواطنين من الجزائر حرة ديمقراطية. 4 éléments. اليوم جبنا هاد لا فيكتوار بالنسبة للبوفوار فرونسي، de pouvoir marcher, c'est nos libertés. Pour dire, la mascarade électorale est rejetée, elle est derrière nous, mais elle est rejetée. اليوم le 13 رانا نمشيو, nous sommes en mouvement, le Hirak continue. Liberté aux détenus, même s'ils n'hommes. C'est une condition préalable. Le Hirak continue. La transition est impérative et je finirai par le lien avec le 14 juin 2001, la commémoration des massacres qu'il y a eu en Algérie par ce pouvoir de fait. N'oubliez pas
On a une pensée comme marqué l'Hnaya pour les 280 les 280 victimes de la Kabylie le 14 juin 2001. C'était 128 et beaucoup de blessés et leurs familles touchées dans leur chair. Il y avait la plateforme de l'Qsar avec 15 points. C'est quasiment du Hirak. Nous allons vers cette phase de réalisation. C'est la phase du Hirak. La parole pour la Mara. المناضلين على عمارة. Faut qu'on fasse très attention à ce qui s'est passé. Bonjour tout le monde, je voudrais vous dire, faut qu'on fasse très attention à ce qui s'est passé aujourd'hui. Nous nous sommes battus pour que cette marche ait lieu. Et il faut qu'on soit vigilant. Je vais utiliser un mot qui peut paraître un peu déplacé. Mais faut il a qu'à dire ثمن يوزكا منفرا أناور أنسغلير هذا فوياكيا ذا ونديني غاساكينيا. Si on veut demain que ce régime s'en aille, il va falloir qu'on soit très vigilant. Il va falloir qu'on sépare le gré. Il va falloir qu'on fasse le tamis, qu'on fasse très attention à ce qui se passe. Parce que si on n'arrive pas à faire ça, à faire la distinction entre les personnes, entre leurs actions, eh ben, nous aurons du mal à avancer toutes et tous ensemble. Et c'est ça que je voulais vous dire aujourd'hui. Parce que ce qui s'est passé, c'est inadmissible. C'est inadmissible. Nous étions partis pour faire une manifestation, tous unis, main dans la main, pacifique. Voilà pourquoi nous étions partis ce matin. Hier, quand nous avons eu l'autorisation, je peux vous assurer que j'étais léger, heureux. Je suis rentré chez moi, mais je ne peux même pas vous expliquer à quel point j'étais heureux. Et là, ce matin, ce qui s'est passé cet après-midi, c'est inadmissible. Et c'est à nous, toutes et à nous tous, de réfléchir à la façon dont on va avancer toutes et tous ensemble. Merci. كلمة لخونا معروف اسم مخلوق معروف بمكمك ملاشوة بزاف الناس مومون تاع سوليداريتي واحد من المناضلين كانوا يخدموا الخدمة قبل 22 فبراير. Bon, bonsoir tout le monde, salam alaikum, bon, moi je ne sais pas faire de la politique, je n'étais pas prévu pour parler. La seule chose que je connais en politique, pouvoir, assassin. Ça je le sais, je suis persuadé. Vous êtes tous d'accord avec moi ou pas? Pouvoir, assassin. Alors vous attendez quoi? Pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir. Je vous entends pas, on va éteindre la lumière. Hein. Pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin. Et ben voilà, je vous déclare tous et toutes officiellement des terroristes, parce que c'est comme ça qu'on nous qualifie à chaque fois qu'on parle, qu'on revendique une démocratie, on nous taxe d'un terroriste. Moi j'ai un fichier S, je suis déjà condamné par contumace à combien d'argent déjà? À 200 000 dinars. 200 000 dinars, ce qui est l'équivalent à un an de salaire des travaux forcés, quoi. Si tu as des pistons pour travailler déjà. 200 millions. Donc qu'est-ce qu'on pardonne à ces gens? On pardonne pas. Oulèche, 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 oulèche. Voilà. Le combat va continuer ou pas? On va continuer. Rendez-vous le 26 à Bruxelles. À quelle heure? Normalement, c'était prévu.
à partir de 13h à Bruxelles. Est-ce qu'on va y aller à pied ou comment on va faire? Comment? L'inscription commence dimanche prochain. Donc à partir de dimanche prochain, on va vous donner des nouvelles. On va s'inscrire, il y aura des listes qui vont être ouvertes à la place de la République. Il va y avoir des bus normalement. Voilà. Donc, sinon, pour les sportifs, on va aller à pied. Il n'y a pas de souci. Le combat continue. Merci. Bonjour tout le monde. السكير أجدود جايرين يحمل لنا الديمقراطي يرفع القرآن ليليسي في المرادية أكثر قداش نسن يقري الجيرانا السكير تشنتي غريب أجدود كنتاير تيغراطين يمدن الحار دي لا بلاص دو لا ريبوبليك ار ستالينغراد سيانا درسون لي مارش لو 21 فيفريي ميلا السلمية الحضارية ترف حيثن سيان أرتكسن لو 6 جوان من النياسن نكنيو ذراو العبان ذراو نفضل سومر ذراو الماسينيسا ذراو نديهيا ذراو بالمهيد ياك الحاسيكا بنقولي واش نتسريح رايكم باياكير حالا ما ثبيت في الميت مورت الناقد وكذوذ الناق هاسوفري نزرع ميروش نزرع دين الليل تحواجتي دي مرغن باش توضض على البغيك qui va trouver des obstacles. Les obstacles à guerre, il est قد منا d'une manière psychologique. هذه اللي بروفوكاسيون هذه اللي شي طحن الدراع من الناس السلمية ستلويث أنا وضر نبغي يبغى الجدود النار الجدود النار سرحني 50 مليون لايفات مع فرنسا كم 132 سنة مليون ذي النفس 7 سنين ذي النفس هاك 63 هاك 80 الواد عيسي هاك 88 باب الواد القصبة هاك اللي في المزيان تلمزيان 2001 هاك نشتاكي في العيب في اللاناغ انسرح يفسن النار اوبليجي اوبليجي نسوفري مي السنجاقة ماشي غادي الرفرف السنجاقة جايرية غادي الرفرف الجايري غادي يعقلن او كنشتاقي لدوموند دو لا سيونسيبيليزاسيون دو تو بور ثلميرتنوين تحيا الجزائر حرة ديمقراطية حضارية أمازيغية وبالسلمية الكلمة للمناضل القرآن l'avocat de la peuple pacifique en France et depuis l'autorisation Elias Lahouazi le chouchou de Hirak Thura. Merci Nassar, merci tout le monde. Azul Flower, marhaba bikoum. Afin de perpétuer la tradition du débat, le sens des responsabilités, l'esprit rationnel, le rôle d'un militant, d'un citoyen algérien aujourd'hui nous impose à organiser cette marche citoyenne, unitaire et plurielle pour dénoncer, pour rejeter le simulacre électoral du 12 juin organisé par la mafia algérienne et pour exiger aussi la libération de tous les détenus d'opinion et politique en Algérie, pour exiger un changement démocratique réel en Algérie. Cette marche, c'est une marche citoyenne organisée par des citoyens algériens
organisée par des Algériens pour l'Algérie de demain. Il faut rappeler, mes chers amis, que le système politique algérien repose sur 3 principes. Le premier principe, c'est les coups d'État. C'est les coups d'État et la violence. Et le peuple algérien a répondu par la silmia, par le pacifisme. Le deuxième point sur lequel il repose le système politique algérien, c'est la division. Le peuple algérien a répondu par l'union. Aujourd'hui, nous sommes unis. Le troisième principe sur lequel il repose le système politique algérien, c'est la fraude électorale. Aujourd'hui, le peuple algérien a répondu par une abstention totale en Algérie. C'est une victoire, c'est une réussite. J'ai pas tardé. Voilà, je pense que c'est le moment d'appeler à la dispersion. Je pense que donc je voulais juste qu'on observe une minute de silence à la mémoire de tous les martyrs de la démocratie. Puis nous allons entendre les 2 dernières interventions, l'hymne national, et après c'est la dispersion totale. Merci à vous. Tahia Jazair, Hurra démocratique. La minute commence. J'ai contacté les Marocains, les Tunisiens, les Libyens, les Algériens, tous ceux qui sont suisses, ils m'ont tous répondu Merci à tout comme ça. La parole pour 1 minute, M. Jamaldine Ben Chennouf. Il nous a demandé 1 minute. Nous, M. Jamal. Il est l'amam sir. Sakhir alaikum, bonsoir. D'abord, je nous félicite, je ne vais pas tarder, je nous félicite tous, مبروك علينا العرس. العرس تاعنا ماهوش كيما العرس تاعهم. C'est un vrai عرس. Je suis très très content de voir toute cette joie, ce bonheur, cet amour pour votre pays. Pardon? Notre pays. Oui, notre pays. J'ai voulu intervenir pour une chose. Il est de Saint-Arnaud, il a eu un accident vasculaire ici, un AVC. Il est très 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 malade. Il va subir une opération assez délicate. Il est dans une situation. C'est tout ce que je voulais vous demander. Merci beaucoup. Akhriyad pour 2 minutes. Salam alaikum, je vais être très bref. Je vais vous parler des actions qui vont venir. Donc, mois d'octobre, qu'il y a le sommet France-Afrique. Et là, il va y avoir la jonction des luttes des pays africains contre l'impérialisme. Et ça, une. Deuxièmement, tout derrière le rideau. Derrière la façade civile, il y a la façade militaire, mais derrière la façade militaire, il y a des pays. Et derrière ces pays, il y a des fonds d'investissement. Il y a des multinationales. Les fonds d'investissement et ces multinationales, ils pèsent sur la décision politique ici en France. C'est eux qu'il faut attaquer. Il faut les affaiblir. Et troisièmement, l'année prochaine, il y a une élection présidentielle en France. On est une force en France. Et il faut peser. Il faut peser sur la décision politique en France. Voilà, c'est tout. Salam alaikum. Merci beaucoup. Madame Aïcha, هيبقى تهضر 1 minute. هيا مدام عائشة بكل ديمقراطية ما تطوليش. تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. L'Algérie c'est la Kabylie et la Kabylie c'est l'Algérie. Il n'y aura jamais de partage. Nous
nous sommes là, nous resterons unis dans notre affection, notre tendresse, notre amour pour l'Algérie. Nous n'avons pas un autre pays. Tahia el-Jazair. Khanti, je suis en train de ramasser pour le petit garçon. Aounou louja Allah. Shukran. ثنمت مدام عائشة خاوتي خواتاتي وجدوا وحدكم قارورنا شقيطنا جاية مثلا دونك ناريف على فان نورمالمون ديسبيرسيون Merci pour tous ceux qui ont commenté, ceux qui ont partagé. J'ai pas lu les commentaires. Je suppose qu'il y avait beaucoup de mouches électroniques dans le Loubab qui nous ont insultés, là, je ne sais pas quoi. Bref, on est là. Donc, face au rassemblement ADA, merci à toutes et à tous. À la prochaine, portez-vous bien. عمروا لي باتري تاعكم الديمانش بروشان وهكذا هذه الثوره السلميه.